kevade, ma kõigil avad südame. Hai li, hai la, hai la, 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 rin kõigil paha kõisad paha. Siis on kurka kõnnib ringi nagu juur. Oi, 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 ta südan nõri varmu koi. Oh, ilus õitseb kevade, ta neile üle kohtule. Ui, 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 ja keldri mingu põrgunui. Ütleb oma eidele, Armanda-kord jälle lõkkele. Hai-ah, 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 eit vastab päevelikult ja ta kuhub tuule kärnesti ja eidemma vardasti. Või, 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 uut noorus neile kevad põrgul.